Hello mga palangga! Welcome back to my channel. So, this is Just. Hello mga palangga! Welcome back to my channel. Dugay na wala ka vlog. Kay bisigid ang inyong palangga. So, subong. Nag-snowstorm di sa amon subong. Aling kagabi, nagsugod. So, grabe ang snow subong sa amon. So, lang taon, di ba lahat, napakita ko sa inyo kung ang snow naman. Sugod pa lang niya, bago pa lang kasugod ang winter. So, now November. So, asa pa rin sa March. So, lang taon na din natin sa dalo. So, ang snow naman. Next na una sila din sa tuhod, tinamudamo, katama. Tinagplaw na din kagina sa Shane. Tapos diri pagid. Dapat plaw na din kagina mo. Wala naka-snow pants. Sasa na gadi sa amon ang snow. Sasa ko na din sa hawak. So, first day pala na isang snowstorm. Mga palangga. So, damo-damo. Pag na din. So, welcome to Happy Valley Goosebay. Sana wala mo na sana. Snow. Yeah, snow, it's beautiful. Guys, muna na ako nga pakita sa inyo kay si Kimi, pag ulang kabugtaw may puka ko siya, ayan. Timing, it's my day off today again, so may chance ko na mag vlog. Look at Kimi. So mga guys, na bintana na ako. Grabe lang snow sa amon, snow. So guys, karon maluto ko sang supas. Kaya namin kaon sang init-init. So gato namon karon si Tito Resty. Kaya siya namon amon palutoon sang supas. Kaya gusto ko mag snow angel. Kasi hindi pwede kasi si Raven damo ipot. That's snow angel. Diri, yung nakalabot si Raven da. Okay, mas snow angel ko bala. Kukunin sa akong nga gloves. No, I have no gloves. Kukunin gloves. Dalagyan ko. Ay! Okay. The king of the world! Hello mga palangga. So usually gahampang kami pag snow. So, saan si Lucas? Lucas, go babe! So we're gonna play now. So we're gonna make snow angel, Lucas. Oh, yeah! You gonna snow angel, babe? I'm a ninja. So we're gonna snow angel here. Oh! Come in. Yeet! Oh! Gonna snow angel, babe? My butt is freezing! Okay, gonna be snow angel. Lucas, like that. Snow angel.
There's like snowball fight. Yeah. Namin! Hey, Raven. Go. Go catch the ball, babe. There's snowball fight. Yeah, bet. Daddy. Alright. Look, the way the road. Look at the snow angel. Oh. Hey, Raven. Oh my god, it's cold. Not me. I don't want to play. You're cold. I'm cold, I'm freezing. even though I'm froze. Come on. I should lost. Sa mga palangga, naka-pajama. Sa mga palangga, wala kami naka-snow pants. Snow pants naman to pa sa shed. So, Oh, the wet. Hangin. Here we go. Oh my gosh, it's cold. Uma. cold. Yeah, my feet are frozen. Ito. Oh, you're frozen now. Hey guys, so muna ginahimo na mo pag snow. Pag day off. Kasi lukasan. Snowstorm pa rin. Mahangin. Hey Raven. Screaming. Freezing. Yan yung bahay namin. Sobrang mahangin. Rave, give me the ball, Rave. Give mommy. Come on. So it's more fun here. If it, ow! Look, I should feel cold, babe. Yung circus namin. All of them are running inside the house. But me, I'm so good. So guys, amo na ginahimo namon di pag snow. Tugnaw lang siya pero hindi magit bayo. Ayan. O diba, ang ganda ng snow. Yeah, you need a camera naman. So guys, maghanap po na ako. Guys, grabe na yung snow. Oh, puta. Kung aalis ako. Uy, kamay ko wala na. Hindi ko na nararamdaman. Kasi may pumunta ko doon sa workplace. Kasi may naiwan Hindi ako. ko nararamdaman yung kamay ko. Grabe talaga yung snow. Ang Mom, I can't feel my freaking fingers na. Yeah, hindi ko nararamdam yung fingers ko. Hurry up, Mom! Guys, buong araw talaga yung storm dito sa amin. Kasi parang si Santa Claus. Walang snow. Guys, di talaga makita yung daan. Kasi puro puti. Ayan. Di talaga makita. Makatakot. Ah, dyan sila. Kaya malinis yung sasakyan ko. Ayan. Grabe pa rin naman. Pat paano may yung ido tani, oh. Kung mala ko, anay, dali. Yeah. Kabila kami na. Dali sa amon sa goosebay, ginapala ang snow. Sa Negros, ginabuldos ang utang. Here, Raven. Wala, managot talaga ang driveway, ma. Just only the... Hey guys, so that's it for today. So I'll see you in my next vlog. And mga palangga, thank you for watching. And ingat kayo lahat. Halong!